Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar báiyain, onorá keén asó? Gom asó buli acá ummid gorí, alhamdulillah. Allaye onorár dua borhóte añáráre gom raikké, macállah. Añí onorár bái Muhammod Faruk, Rohingya Faruk, onorá YouTube channel soódde báiyain, onorár bicí bicí cúkuriya, alhamdulillah. Toi aziya de asé añí ar mottó de asé onorár muúntu aiccí. Toi yar agottú video ekkán tuillílam de, bái uggúa de asé endilla giyar mazé duk faiyé diya, kucónor mazé duk faiyé diya. Toi bái híballa de asé bicí bicí báiyainde de asé báfa sinta gorér, ar bicí bicí báiyainde de asé dua háir gorér, macállah. Toi uggúa bái Malaysiattú de asé thiañ diyé, incállah, Borma thiañ. Tóra gorí thiañ diyé, onorá video sailé hoi faribá. Toi íbar nam de asé Jahid Husen bái. Cúkuriya bái, one de asé modot goijjó de yíanor mazé. Allah taalar bicí bicí cúkuriya, yar baade asé onor bicí bicí cúkuriya, jazakumullah háir. Toi onor feçorottú nahái noloiyoré de asé báibaré zettáran modot gorí faijjó ettáran lak lak cúkuriya, jazakumullah háir. Toi meérbani gorí video de asé onorá soó, sai baade asé añí onorár loiyóre kissú hotábattára hoiyúm. Buijjó né ziya? Video gán onorá soó na. Añár er channelor bútore aró oinno oinno video ókkol asé. Onoráttu zendilla ze topicor video ókkol onoráttu saité mone hoó, héndilla onorá de asé ki gorí faribá, sai faribá. Buijjó né ziya? Age de asé onorá video gán soó na. Sai baade de asé añí onorár loiyóre kissú hotá hoiyúm. Buijjó né ziya? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, alhamdulillah, aijja 18 tarík, 18 tarík, 2 mac, 2021. Aijja bicíbbar din hás gorí añárar Aikkafor IDP camp, hoó de IDP camp mazé. Toi báiwa de asé bicí duk faddiya, ekkán kucór mazé ekkán dhoóñr ekkán biyaram óiye, báiwalla bóliyore. Malaysiattú añárar uggúa Zaid Husen bái, Zaid Husen bái, Malaysiar thiañ de asé 50 thiañ niye. Te añárar Borma thiañ de asé 15,000 thiañ boinné. Te hás gorí 15,000 goi thiañ niye diya zar. Dóro. Ere thiañ hodún, hoán sade? Diyan. Diyan óile hodún ere? 15,000. Há, 15,000 barabor na? 5,000 ki ekkán, 10,000 ki ekkán eri. Te incállah bái bái de asé, zeddúr fare eddúr diye diriba, bettí ól, fuain asé, ma babar sola forer. Te de asé ibá 15,000 uthai diyé, Malaysiar thiañ asé 50 thiañ, Borma thiañ 15,000 thiañ. Te añára Rohingya Faruk báiyor channel torfóttu asé, alhamdulillah, thiañ de asé 2,000. Te hás gorí aró kissú de asé thiañ de asé zoruri óiye, ar onorá sai baade aró kissú de di faile bóli báiwa. Onorá bicí sóab faiba, dóilla namar fua asé de, gura fua, gura fua yo howa sairgó wala. Te fuain ó de asé dóilla namar Aikkafor mazé, IDP camp mazé bicí dukkur hálot mazé luwa. Báiwa ami cálila farar mazé, kucór mazé ekkán dhoóñr biyaram óiye. Te yían la bóli. Báiwa lakkán incá dua goijjó ni, momi ke zaiyóre ar. Are thiañ hoán bái de? 15,000, 10,000 thiañ ekkán, 5,000 thiañ ekkán de. Oi, giyar 15,000 thiañ ni? Malaysiar thiañ de asé 50 thiañ ni, Borma thiañ de asé 15,000 thiañ di. Hás gorí ekká dua goríba deri. Te cúkuriya Zaid Husen bái, tuñí 15,000 goi thiañ diyé de, ei thiañ aní diyé de bái. Hás gorí beci cúkuriya. Moros toris bari ere ba anguri giya bole maincé moros dar maincé. Hás gorí incállah ekká dua goríba de, e fua tiyá asé biyaram de. Mui e birete mottún ufura aiccí, more dahane maro biyaram, mor bera gomole, mui e somot de. Ya guya gura fua mazé biyeli. Te hás gorí onorá sai baade ar kissú zaile modot goríba bóli acá gorí. Beci dukkur hálot mazé diya. E kucór mazé de asé, ibá allu de asé nille de niki? Há, allu nille de ibá, kucór. Hottór ibá dhoóñr niki? Dhoóñr, moros utar nami etara iya. Ibá operation gorí faribó? Operation gora bóli ibá. Ho thiañ asé ói? 7 lak thiañ mage de ze. 7 lak thiañ? Incállah, hono añára bái ende saiyóre Allah, Allah saiyóre asé. Te bái, bái, de asé, añárar uggwá Malaysia bái de asé 15,000 thiañ diyé de, Malaysia thiañ 50 thiañ de, te yar baade de asé Borma thiañ de asé Borma thiañ 15,000. Thiañ aní diyé de, aró kissú asé, thiañ de asé zoruri, onorá sai baade kissú musaada gorí bóli acá gorí. Gura gura fuain nuru sai baade. Hás gorí Aikkafor IDP camp mazé táke de. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi onorá to video gán saiyó, video gán sai baade onoráttu keén laiggé? Toi acá gorír nahái noloiyóre zettarán modot gorí faijjó, héttarán Allah taalar bicí bicí cúkuriya, yar baade asé onorár bicí bicí cúkuriya. Toi gura gura hondilla masum ókkol soó onorá. Toi iínor dua faiba. Toi bái uwá de asé bicí tokolif far. Toi baáre decór mazé zedún niki añárár báiyain, añárár murubbi ókkol asó, onorár feçor ottú keén goríba, gorib gorib báiyaindóre hámaká modot gorá foré, modot goillé de asé Allah bicí kúci ó. Sódka hairot hodin afot bifot añáráttun, mani mosibot baáir ói zaibálla buli hámaká sódka hairot hodin gorib guraré gorá foré. Toi goijjó de yíanor mazé de asé bicí bicí cúkuriya. Yá baade de asé añárár zedún niki báiyain ókkol asó, murubbi ókkol asó, añár bídiyo ókkol saádde báiyain. Toi meérbani gorí onoráre de asé ekkán rikuwais. Toi añára ziín niki hamair, buijjó né ziya? Iín macállah bicí cúndor gorí hamairó, bicí cúndor gorí háiró, nizor bafmaré yó dir, nizor bái boinnainóre yó dir, nizor faijjaré yó dir, nizor báiyain sócca ílla buli zetará niki ham gorér hítararé yó dir, zaá kessú dir iriya. Cúkuriya onorár feçor ottú doódde. Yíanor mazé de asé Allah taalar benta cúkuriya, yar baade asé onorár bicí bicí cúkuriya hámica. Toi alhamdulillah, añár bái Jahid Husen bái bicí bicí cúkuriya, jazakumullah háir. Toi one de asé bicí ekkán báfa sinta goríyoré de asé nizor diloré itminan goríyoré, toi héndilla goríyoré de asé thiañ uwá diyó, zendilla diyó héndilla faiyé, macállah. Toi aró báiyainde zodi zendilla gorí onorá dito hoó, héndilla gorí de asé bídiyo saáte gorí di faribó, incállah. Riyel, iín fek noó, añár cenelor mazé honó fek cis, cútha mutha cis no aní. Zeén ki añárár koume ekkán modot fa. Buijjó né ziya? Eçé bútore aññí kúci óiyi de hondilla gorí, uggúa zodi biyaraimma maincé zodi elaj gorí farer hoilé, yíanor mazé aññí bicí kúci. Buijjó né ziya? Aññí yíanor mazé bicí kúci aññí. Aññí ototo fañs ottó nomásor mazé aññí Allar hañsé dua gorí de hondilla buli hoilé, añárár zedún niki muhajer, mozlum ókkol, zulúm háiye de, otón sára ói giyói de, nizor wotónottú héndilla gorí bola zuri, mari dóri, haçiyoré, báca diyé, mari félaiyé, ziín niki basi asé, jan basaibólla buli, jan diman basaibólla buli, baáre decór mazé aigiyói goi. Toi báiyain ín, kessú báiyain ódde bifotot asé. Allah taala hítararé yó de asé sóhi salamot rakíbolla buli añára hámica dua gorír. Ar kessú báiyain de asé kessú thiañ foicá loi fárot óiye. Toi báiyain híinoré hoói dua. Buijjó né ziya? Ar ze báiyain de ze añár bídiyo gán ekkána gorí saiba, hámaká ciyar gorí diba, hámaká ciyar goríba. Yián soóde hítarar hók bone de ki, uggúa olot thíp mariyoré ciyar gorí diba. Bas, íba yá ar zonor ciyar goríba, íba yá ar zonor ciyar goríba, íba yá ar zonor ciyar goríba. Eén goitté goitté ze honó uggúa báiyor dilor mazé zodi Allah taala zodi jozbaye zodi hímmot zodi foida gorí de de óile, ekkán fet furani zodi foida gorí de de óile, incállah, íba bái báiye de asé modot faibó. Ze zettarán fare ettarán modot goijjó. Te onorá te bídiyo deikkó ya, te bídiyor mazé ki hoiyé de, ki no hoó de. Yián no buzíba de ki, iín de asé tuáñra duniyaré daháibolla goródde, yián bilkúl no buzíba. Ehón hálotor mazé sóbut diya foré, sóbut sára honó ham no solé. Kiyólla, zobana híba agor íba giyói. Ehónor zibá asé, íbar mazé hámaká aññí ze thiañ uwá diyé, thiañ uwá ki faiyé né náki no fa, yián hámaká dilor mazé guzori guzori táibo. Étolla buli ei ziníccán añáttu onoráre zanai donnán añár hók boinné. Kiyólla aññí foila yó tuillí hísafororé, buijjó né ze? Foilar bídiyo zodi hénnan zodi no soó de óile ódode ai botonor mazé zaiyoré onorá yiántu sibiyoré sai faribá. Buijjó né ze? Jazakumullah khair. Bídiyo gán hámica ciyar goríba. Ze zentú fare héntu añár Facebook page zibá niki Muhammad Faruk asé, íba de asé onorá follow goríba, hámica bídiyo ókkol noiya noiya interesting bídiyo ókkol faito mone hoilé. Aññí táite táite kessú technology related bídiyo ókkol aní onoráttu bicí zorurotot goillé de endilla wa. Ar onorá yó hoi faribá, aññí hon topicor bídiyo ókkol banaiyúm de yíano hoi faribá, incállah aññí zodi fari de óile, incállah aññí hámaká onorár muúntu aním. Buijjó né ze? Jazakumullah khair, bídiyo lamba ói zargói. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.